pamene tili nkulondola mutu wathu wa chaka chino, chaka cha nyuwani, omwe ukuti kukondwera mchiyembekezo, kupirira m'masautso, kulumbika m'mapemphero. Mulungu alankhula nafe mwachidule chabe kudzera m'buku la Yohane mutu 5. Yohane mutu 5 tidzawerenga kuyambira verse 1 kulekeza verse 9. Yohane mutu 5 kuyambira verse 1 kulekezera verse 5. Mawu akulu akuti ophunzira mawu akulu akuti Yesu achiritsa munthu pa Sabata. Patapita nthawi, Yesu anakwera kupita ku Yerusalemu ku phwando la Ayuda. Ndipo ku Yerusalemuko pafupi ndi chipata cha Nkhosa kunali dziwe limene mchiheberi amalitcha Betisaida, ndipo ndilozungulidwa ndi makumbi asanu. Mmenemo munkagonamo gulu lalikulu la anthu, odwala, osaona, olumala ndi ofa ziwalo. Pakuti nthawi zina mngelo wa Ambuye ankatsikira mdziwemo nkuvundula madziwo. Oyamba kulowa m'madzimo atavunduliridwa ankachira ngakhale akhale ndi nthenda yanji. Mmodzi mwa amene anali pamenepo anali atadwala zaka 38. Yesu atamuona ali chigonero, anadziwa kuti anakhala chotero kwa nthawi yayitali, ndipo anamfunsa iye kuti kodi ukufuna kuchira? Odwalayo anayankha kuti, Ambuye, ndilibe wina aliyense oti angandithandize kulowa m'madzi pamene madzi avundulidwa. Pamene ndikuyesera kuti ndilowe, wina alowamo ine ndisanalowemo. Ndipo Yesu anati kwa iye, imirira, nyamula mphasa yako, yamba kuyenda. Nthawi yomweyo munthuyo anachiritsidwa. Iye ananyamula mphasa yake nayamba kuyenda. Apo ndiye pa mapeto pa kuwerenga kwa mawu a Mulungu mawa uno. Udzu unyala maluwa afota, koma mawu a Mulungu adzakhala chikhalire, atero mneneri Yesaya mu Yesaya 40 verse 8. Tipemphere. Atate, m'dzina lopambana la Yesu Khristu, tikadza ku mpando wanu wachifumu nthawi ino ya mmawa, kupatsani ulemu ndi matamando popeza mwayenera kulandira izi zonse. Tifuna tikakuyamikeni koposaposa chifukwa cha mphatso imene munatipatsa ya moyo mtsiku la lero lino. Tikayang'ana m'mambuyomu tiona zikwi za abale, zikwi za anzathu amene anakafuna kukhala ndi moyo, koma kunatengera inu chisomo chanu kuti ife tikakhale ndi moyo kufikira nthawi ino. Tikazindikira kuti pamene muli kutisunga ndi moyo, muli nafe cholinga. Kaloleni Atate kuti cholinga chanu chikakwaniritsidwe m'miyoyo yathu. Ndipo pamene tawerenga mawu anu, Atate, tifuna tikakuyitaneni kuti mukatsegule maso athu auzimu, angakhale makutu athu, angakhalenso mitima yathu, kuti chimene mudzatipatse inu mawa uno chidzakhale cholandiridwa ndipo chikasunthe miyoyo yathu. Atate, munanena mawu anu opezeka m'Mateyu 4 verse 4 kuti munthu sadzakhale ndi moyo ndi chakudya chokha koma kumva mawu anu. Ndipo tawerenga mawu anu, koma kuwerenga mawu anu ndikophweka. Kutanthauzira mawu anu kutengera kudzodza kwanu
ndikupezeka kwanu. Ndikupempha kudzera m'dzina ndi mwazi wa Yesu Khristu kuti ndikalandire kudzoza kwanu ndipo mukhale mkati mwanga pamene ndidzakhuthula zomwe mwanditsinira mu mtima mwanga. Kaloleni kuti chonse chochokera pa kamwa panga chikakhale chovomerezeka pamaso panu, popeza tapempha zonsezi kudzera m'dzina ndi mwazi wa Yesu Khristu Mnazarayo. Amen. Passage yomwe tawerenga buku la Yohane chapter 5 kuyambira verse 1 kulekeza verse 9 akunena nkhani ya bambo wina amene anakhala ali nkudwala kwa zaka 38, ndipo bambo ameneyo akuti ngakhale anali ndi zovuta zambiri zimene zinazinga moyo wace, koma iyeyo mmene anakhala ali nkudwala zaka 38 sanataye chikhulupiriro chace kuti angakhale masiku angatalike bwanji, koma tsiku limodzi ine ndidzalandira chosowa changa, ndidzalandira chokhumba changa, ndiwo kulandira machiritso ku nthenda imene yakhala ikundisautsa nzaka zonsezi. Ndipo nkhani ikuti mu Yerusalemu pafupi ndi chipata cha nkhosa, the gate of sheep, akuti panali dziwe, ndipo dziwe limeneli linazunguzidwa ndi timakumbi 5. Mwina tinganena kuti kupeza mauwa akuoneka ndi adibi, titaonena kuti tima open shelters 5. Ndipo tima shelter mmene muja makhala odwala anthenda zosiyanasiyana. Baibulo likuti mumapezeka anthu osaona, olumala, komanso ofa ziwalo. Ngakhale Baibuloli sili nkunena mwatchutchutchu kuti odwala amene anadwala zaka 38 amadwala chiyani, koma ma version ena a chizungu amanena kuti munthuyu ankadwala nthenda yofa ziwalo. Ndipo angakhale amadwala nthenda imeneyi kwa zaka zambiri, iyeyu akuti tu sanataye chikhulupiriro kuti tsiku lina ine ndidzalandira machiritso ku nthenda yanga iyi yofa ziwalo. Baibulo likuti kadziwe kameneka kamene kanali ndi timashelter 5 imene makhala odwalamo, akuti nthawi ina mabwera mngelo wa Ambuye amene amabwera kudzavundula madzi aja. Ndiye amati odwala oyambirira amene akalowe m'madzi muja atangovulundiridwa ndi amene amalandira machiritso. Ine nkulingalira kwanga mutu mwangamu ndimalola kuti pamalo pamenepa pamachitika chimpwirikiti chadzaoneni, popeza pamakhala anthu ambiri aliyense okanganirana kuti ine ndikhale nambala 1. Mwinanso angakhale madziwo asanavundulidwe ndi mngelo wa Ambuye, chisokonezebe chimakhala pamakhalabe commotion, anthu okanganirana kuti mwina ndikakhale pa position yabwino kuti madziwo akangovundulidwa ineyo ndi amene nkhale oyambirira kukagwera mmenemo, monga tichitira masiku ano pa ma filling station, kuti angakhale tankala sinabwere amafuta koma tayamba mangogundana magalimoto kuti tikhale position yabwino kuti tankala ikangobwera tikakhale ife oyambirira kutsira mafuta. Ndiye tikamuunika munthuyu tikuona kuti anali ndi zipsinjo zingapo zomwe zimampangitsa kunena kuti asathe
mwina kupanga compete ndi anzake kuti akhale number 1. Kunali kovuta kwa iyeyo kuti ndi mmene analili apange chotheka kuti akhale number 1 pamene madzi angovunduluza iye akhale number 1 kwa mmene chifanani zifinjo zingapo. Chifinjo chimodzi chimene chimamulepheretsa iyeyo kuti akhale number 1 madzi akangovundulizidwa nkunena kuti monga tanena kale kuti nthenda yace iye inali yofa ziwalo, kotero kuti thupi lace linali lofoka, kotero kuti pamene madzi aja angovundulidwa kunali kovuta kwa iyeyo kuti apange compete ndi odwala ena amene matupi awo anali amphamvu. Chifinjo choyamba chinali chimenechi, popeza physical condition yace inampangitsa kuti iye anali thupi lake lolefuka lofoka, sanakatha kupanga compete ndi ma patients ena amene angakhale amadwala kumeneko koma matupi yawo anali olimbirapo. Icho ndiye chinali chifinjo number 1 chonchinjiriza kuti iye akhale number 1 pamene madzi avundulidwa ndi mngelo wa Ambuye kuti akalowe iyeyo. Chifinjo number 2 chimene ndikuchiona mwa ameneyu nkunena kuti anali ndi zaka zambiri, anali wachikulire mu msinkhu. Baibulo inena kuti munthu uyu anadwala kwa zaka 38, kudwala kokha kwa zaka 38. Baibulo sikunena kuti munthu uyu anabadwa ndi vuto limeneli iyayi, koma likungonena kuti anadwala kwa zaka 38. Ichi chitakutipatsa lingaliro lonena kuti ngati munthu uyuyu anadwala zaka 38 komanso anali ndi zaka zina zomwe sanali nkudwala, tikaphatikiza zaka zina zomwe sanali nkudwala ndi zaka 38 zimene amadwala, ndiye kuti tukhala ndi chithunzithunzi kuti munthu uyu zaka zake zokubadwa zinali zosachepera 38. Ndipo monga tidziwa kuti munthu akamakula mu msinkhu mphamvu zakenso nazonso zimatha, kotero kuti umalo umene ali nawo unapangidwa compounded ndi zaka zimene ali nazo, popeza anali munthu wamkulu wa zaka over 38, kotero kuti sanakatha kupanga so compete ndi odwala ena amene anali achichepere. Angakhale matimu ampira ati masiku ano akamasaina ma players amasaina chama 20 umu chindoti zithamange ndi mpira osati aku ma 30 chakuti ayi. Chifinjo china chimene ndikuchiona mwa uyu chinali chokuti analibe mbale kapena munthu wina aliyense amene anakatha kumnyamula nkumponya mudziwemo pamene madzi avundulidwa. Chifukwa cha physical condition yace iye kuti akapezeke mdziwemo panafunika munthu wina amuthandize kumunyamula ndi kukamponya mdziwe muja, koma yekha akunena pamaso pa Yesu Khristu pamene amamfunsa kuti kodi iwe ukufuna uchire? Ndiye kuti inde ndikufuna ndichire, koma ndilibe munthu wina aliyense amene angandithandize kuti ndikalowe mu mdziwemo. Ndikuti madzi aja kangovundulidwa, ine pamene ndikuti ndiyesetse kunyamuka pa mphasa panga ndikuona kuti ena alowa kale, popeza ndilibe munthu amene atha kundithandiza kuti ndikalowe mu dziwemo. Izi zinali zifinjo zitatu zimene zimapangitsa kuti kunali kovuta kwa munthuyu kuti akalowe mu mdziwe muja ngati number 1 kuti akalandire machiritso ache. Komano chinthu chimene chikundidabwitsa, chinthu chimene chikundigwira mtima
nchonena kuti munthu uyu akutha kuona kuti ineyo ndinofoka sindingathe kupanga compete ndi ma patients ena kuti ndikhale number 1. Munthu uyu akuona kuti zaka zanga ndi zambiri ndipo mphamvu zanga chifukwa cha zaka zanga mphamvu zanganso nazo ndizoperewera. Komanso akudziwa ndipo sakupanga acknowledge pamaso pa Yesu Khristu kuti ndilibe munthu amene atha kundinyamula nandiponya mdziwe. Koma despite this, koma munthu akukhala ndi chikhulupiriro chonena kuti tsiku lina ineyo ndidzalandira machiritso anga. Ineyo ndikuti ndikayesa chikhulupiriro chake cha munthu ameneyo ndiona kuti chikhulupiriro chake chinali chodabwitsa kwa basi. Against all the odds, munthu anali heavily disadvantaged chifukwa cha zifo zimenezi, koma yet akukhalabe ndi chikhulupiriro chonena kuti tsiku lina ndidzalandira chozizwa changa, ndidzalandira machiritso. Munthu amene payekha sangathe kukaziponya mudziwe. Ndino ine mpolingalira panga ndimaona kuti munthu uyu amaganizira kuti chozizwa chake chimene adzachilandire sichidzabwera njira yokuti iyeyo adzanyamuka mkulowa m'madzimo ayi, koma kuti Mulungu adzapanga njira popanda njira. Amen. Nchimwe chinampatsa chikhulupiriro chimenechi. Ine nkhani imeneyi ya chikhulupiriro chimenechi imandikumbutsa nkhani ina ya mzimayi wina wa ku France amenenso anali ndi chikhulupiriro chozama kwa mwamuna wake amenenso anadwalanso zaka zambiri. Mayo ameneyu dzina lake anali Benedetta ndipo mwamuna wace anali wa ku France koma ochokera ku Senegal. Amene anapita ku France 1958 ali ndi zaka 10. Ndipo mnyamata ameneyu anabadwa ndi luso losewera mpira kotero kuti ali pa zaka zachichepere matimu ena ku France anaona luso lace ndikuyamba kumugwiritsa ntchito ngati player wawo. Ndipo mchaka cha 1982 akumenya mpira mu timu ija imene imatsata mpira yotchuka ya ku France jamati PSG adavulala pabondo, anapanga tear ma ligaments anje, ndipo nkupita naye ku chipatala china ku mzinda wina wa France momwe ku Lyon kuti akampange operation. Ndipo ali ku theater kuti ayambe kumpanga operation, madokotala anampatsa mankhwala aja ogonetsa timati anesthesia. Koma mwangozi anesthesia dosage imene anampatsa inali yolakwika kotero kuti mankhwala amene anampatsa adathamangira ku bongo ndi kukatseka ma nerves amene amathandizira kupereka oxygen ku bongo. Ndiye madokotala atapanga operation ija kuchoka naye ku theater kupita naye ku ward, anadzadabwa kuti nthawi imene amayembekezera kuti uyuyu mankhwala anampatsa aja panopo akutha mphamvu atsitsimuka, koma munthu sakutsitsimuka mpaka na tsiku linatha munthu josatsitsimuka koma ali moyo, kulowaso tsiku lachiwiri mpaka na masiku anabala Sabata yeuchadakali chikomokere. Ndipo Sabata inabada masabala ena, kenako miyezi inabala zaka, munthu uja ali chikomokere samaona, koma akampanga prick pa skin panali ka reaction kuonera kuti thupi lake ndithu limapanga respond. Komanso chakudya akamampatsa amadya bwinobwino, koma nali chikomokere, osaona, osatsegula pakamwa kuyankhula,
koma ziwalo zina zonse zimagwira ntchito bwinobwino, koma kuti ayankhule samayankhula, komanso kuti ayang'ane samayang'ana, kotero kuti mkazi wake Benedetta anakhala akumudwazika mpaka na kufika zaka 39 ali mcondition imeneyi. Ndipo abale yake a Benedetta ataona kuti zaka zikuchuluka pamene Yesu ndi kuti ntchito zake zonse zapakhomo zaiwa chifukwa deire akudwazika mwamuna wace. Ndipo madokotala ndi abale yace adamuwuza kuti iwe wapirira nthawi yayitali, kunali kwabwino chifukwa mwamuna wakoyo nchimodzimodzi kuti ndi munthu wakufa, kunali kwabwino kuti mwina iwe munthu mwamuna wakoyo tingommaliza. Ndipo iye anali ndi chikhulupiriro chomwe anali nachonso uyu amene anakhala zaka 38 pa tamanda la Betsaida, lonera kuti ine ndi chikhulupiriro kuti Mulungu tsiku lina mwamuna wanga adzamuchiritsa, adzadzuka, adzayambanso kuyankhula. Ndipo adakana ganizo loti ammalizitse mwamuna wace kuti akapume. Pa nkhani ziwirizi Mulungu afuna atiyankhule mwapadera. Choyamba, Mulungu akufuna atiyankhule natipatsa uthenga kuti ndi iyeyo china chilichonse ndi chotheka, monga Luka 1:37 imanenera. Taona ni munthu uyu panalibe hope ina iliyonse yokuti atha kudzachiritsidwa popeza analibe physical ability kukalowa mdziwe muja, koma Mulungu anapanga chotheka nalandira machiritso ace osatinso kalowaso mthamanda muja ayi, adangomuwuza pompo kuti nyamuka, tenga mphaso yako udzipita. Ndipo munthu uja anachira osalowaso mthamanda muja ngati mmene amachitira ma patients ena. Mulungu afuna ationetsere za ukulu wace kuti Mulungu amatha kupanga chinthu chimene munthu sangachiyembekezere. Mulungu akufunanso uze kuti pamene nkhawa ya zathu ngati ife akhristu zatha, tiyeni tintulire iye, monga mmene buku la 1 Peter 5:7 ikunenera kuti tulani nkhawa zanu zonse kwa Mulungu. Mwina tonkutheka abale yanga kuti pakati pathu mwina pali anthu ena amene anakhala ndi vuto lalikulu limene lasautsa miyoyo yawo kwa nthawi yayitali, ngati mmene uyu anasautsidwanso ku zaka 38. Monga Yesu anamfunsa kuti kodi ufuna uchire, Mulungunso lero akutifunsa, akutipempha kuti nkhawa zathu zonse zomwe zakhala zikutivuta tiyeninso tizitulire kwa iye, monga munthu uyu anadwala zaka 38 anatulira kwa Yesu Khristu namchiritsa. Kodi inu nkhawa zanu ndi chiyani? Mwina nkutheka timafika mu situation muja koma nkuona kuti ndayesetsa kupanga ichi, koma solution ina iliyonse sikuoneka. Abale anga maono ndifuna ndikutsikimizireni kuti Mulungu ali ndi chithumba cha solutions. Palibe vuto lina lililonse limene lingamukanike. Angakhale mungakhale ndi vuto lotani, Mulungu ali ndi ability yokuti athane nalo vuto limeneli. Chomwe chimangosokera kwa ino nkuti mukhale ndi chikhulupiriro ndi chiyembekezo
pa iyeyo kuti ali ndi kuthekera lothana nanu vuto lanulo. Ine ndimatinso ndikalingalira nkhani ija ili ku buku la Daniel la anyamata atatu ya Shadrach, Meshach and Abednego, chikhulupiriro chawonso chimandipanga movu kwa basi. Akuti atapanga chistecho chija nawawuza kuti aliyense tukikalamula aliyense akalambire chimenecho. Komano chimene chimandikhudza kwa anyamata amenewa adanena kuti ife sitikalambira chimenechi chifukwa tikudziwa kuti Mulungu wathu amene timampembedza ali ndi kuthekera kutilanditsa ife, angakhale munatiponya mu ng'anjo ya moto. Koma chomwe chimandikhudza mtima kwambiri ndi mawu awa amene amanena anyamata amenewa akuti angakhale Mulunguyo satipulumutsa koma ifeyobe sitilambirabe chimenechi. Ineyo ndimafuna ndikupempheni kuti titenge attitude imeneyi, kuti tikupempha chokhumbakhumba chochokera kwa Mulungu, ndipo mwina nkutheka kuti chokhumbakhumba chathucho Mulungu sangatipatse chifukwa Mulungu samapanga ma mistake, amapereka zinthu malingana ndi ndondomeko yace. Nkutheka kuti chokhumbakhumba chathu takhala tikupempha kwa Mulungu sakutipatsa. Ine ndimati tipange adopt attitude imeneyi kuti Ambuye ndikukupemphani, koma olo musandipatse chikhumbakhumba changa, inenso ndidzapitirira kukutamandani. Nkhani ya Benedetta imene ndimakuwuzani imene ali ndi chikhulupiriro chokuti mwamuna wace tsiku lina adzachira, Mulungu adzamuchiritsa. Koma zachisoni kuti pa 16 September 2021 atadwala kwa zaka 39 anapita ku ulemerero kwa Ambuye, ndipo Benedetta anayamika kumwamba akuti Ambuye ndidakupemphani kuti munchiritse mwamuna wanga, koma mwakufuna kwanu inu kunakukomerani kuti muntenge. Ndifuna ndikuyamikeni Ambuye chifukwa munandipatsa mwamuna ameneyu amene ndinakhala naye ndikumusamalira kwa zaka 39 ali pa bedi. Kuti azimayi ndikufuna munene moopa mtima. Tilipa muno amene bambo wa kunyumba ali mcondition imeneyo, maso wake ndi otseka, pakamwa pake sayankhula, amene tingamusamalire for 39 years. Akweze mkono amene alipo. Zosatheka eti. Komano mzimayi ameneyo amandipangitsa chidwi kuti angakhale chikhumbokhumbo chache atadikira kwa zaka 39 mwamuna wace sanachire, komabe anatamanda Ambuye. Ambuye mulemekezeke chifukwa munandipatsa mwamuna, ndipo nyengo yoyikika ndi inu munanditenganso kupita ku ulemerero wanu. Ambuye adalitsa ku gawidwa kwa uthenga wace mwachidule mauno, ndipo kwa iye kudzikhala matamando, ndipo kwa ife madalitso. Amen. Ndipemphe wina aliyense atangomangirira uthengawo ndi pemphero. Sinamvetsetse inu Mulungu munafe ndi cholinga, tiri kusungidwa ndi moyo
chifukwa ife ndife mboni kuti kuyamba kwa chakachi taona abale athu akutsikira kuli chete. Ife ndife ndani, tapambana bwanji? Mulungu wokhulupirika inu muli kutisunga ndi cholinga. Pamene tamva mawu anu tikhale nako kulimbika mtima, tikhale nacho chikhulupiriro, popeza dziko la Ambuye ladzaza ndi usatana. Satana mdierekezi ali pa chichito chachikulu kwambiri. Tere tamva mawu koma chotere, mawu abwino, mawu otilimbikitsa, mawu otilozera ku chipulumutso. Tamva uthenga wabwino umenewu, koma ndithu Ambuye mdierekezi naye ali tcheru ndipo ndiwo chalenja kunena kuti timuona yeye ngati akwanitse. Wamva uthenga wabwino koma timuona ngati akwanitse kusiya zimenezi. Mulungu wathu tithandizeni. Tikuona ngati tikuchita zabwino koma sitikuchita zabwino konse. Ambuye asathu akale ankalambira mafano momaonetsera, zinkadziwika kuti akulambira mafano, zinkadziwika kuti akuchita zoyipa chifukwa zinkaonekera, amaonetsera kwa anthu. Koma ife anthu amasiku ano timachita mafano mobisa, timachita zinthu zathu mobisa, timuona ngati kuti inu Ambuye simuona. Mawu anu ku Masalimo atitsimikizira inu muli posepose ndipo mumaona chilichonse. Ambuye tithandizeni ife ana anu amene tinapanga chisankho chokukondweretsani inu, chokufunani inu. Ambuye tamva mawu koma chotere, mdalitseni mtumiki wanu amene mnamuyika pakati pathu kutipatsa mawu koma chotere. Ife ndife mtundu wodala, mtundu wopatulikira inu Mulungu. Alipo ena kunja kuno, ife ndife mboni timawaona, akusalifuna dzina lanu, akulinyoza dzina lanu, koma inu mnatipatula kukhala mtundu wopatulikira inu. Ambuye tithandizeni, kumbukumbu lathu tikufuna kumaliza kwa moyo uno tikapeze moyo wosatha. Mutithandize popeza pa ife tokha sitingakwanitse. Ndinu Mulungu wokhulupirika amene munali mpaka mudzakhala kuthawi ya milaya. Mulandire ulemu mu dzina la Paulo Yesu Khristu pamene tichoka kuno. Ambuye kunjako kumene kuli ntchito kumene mukakhale nafe ndi kutitetezera mu dzina la Paulo Yesu Khristu tapemphera komanso kuyamika. Ameni.